Mi to ayigba Egipti tɔn ji, nyɛ Jihova wɛ. Ni e se mɔ, ye nɔ dɛ bo nɔ litai, bo nɔ ɖibu. To wefɔ awetɔ mɛ, mi se bɔ ye ɖɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe sɔ ɖɔ hlan Mɔse bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ, nyɛ Jihova wɛ. Nyɛ sɔ awu hia hlan Ablaham, hlan Izaki kpoɖɔ hlan Jakɔbu ɖi Jiwheyɛwhe Ganwunu kpo. Shigba gbɔn nyi ce Jihova dali wɛ nyɛ ma hɛn ɖe zun nyinywɛ hlan ye gba. Nyɛ Jihova wɛ. Hwenu e ɖe nyikɔ enɛ tɔn, e jlo na do nu te to ayigba Egipti tɔn ji. Na nyi ɖɔ mi kpɔn to ta etɔn 5, afɔ etɔn 2 owe Ɛkɔdisi tɔn, mi na se nu he magbohwɛnɔ ɖɔ hwenu Mɔse sɛkpɔ ɛ. Falo sɔ ɖɔ mɔ, mɛnu wɛ Oklunɔ, bɔ nyɛ na do ɖoto ayi hlan ogbe etɔn, na do gbɔ ovi Izlayɛli tɔn lɛ ni yi? Nyɛ ma nyɔ Oklunɔ gba, kpoɖɔ hu mɔ, nyɛ ma to na gbɔ Izlayɛli ni yi gba. Nyɛ Jihova wɛ, le nom de la délivrance. Nyikɔ ɖe nɔ ɖe gbɛtɔ sɔn obɔ mɛ, bo nɔ la wu na, bo nɔ lɛ bɔ sɔn go na. Nyikɔ he na sɔ awu hia, bɔ nukunbia na bu, bɔ nukunbia na mɛtɔ na to te, bɔ e na ɖo nukunbia te bo na ɖiɔ zɔn ya jɛ to nukun etɔn mɛ, bo na ɖo avi te, bo na ɖiɔ lɛ zun nukiko to nukun mɛ nylankan tɔn mɛ, bo na ɖo hwlɛngbɔn te, bɔ e na yi mɛmɛ, bɔ xlɔ lɛ kpo na jɛ vovo, bɔ yɛyi mɛ nylankan tɔn na bu, bɔ gigo etɔn na yɔ. Nyɛ Jihova wɛ. Mɛ nɔ ɖɔ bo nɔ wa, e ma ɖi le gbɛtɔ tɔn te. Mɛ ma nɔ ɖɔ xo ɖi gbɛtɔ bo sɔ nɔ zinzɔnlin ɖi gbɛtɔ. Mɛ nɔ ɖɔ e kpɛn tɛ yi xwe 1000 linlan, e sɔ nɔ hɛn wa oflin mɛ, bo nɔ yi basi, bɔ mɛ ɖe ma sɔgan hwlɛn ni de, mɛ ɖe ma sɔgan ɖɔ ɖɔ mɔ emi wɛ, mɛ ɖe ma sɔgan bɛ abɔxwi daga to nukɔn etɔn, ye na ɖiɔ ɛ zun nu yɔ, bɔ ye na din to ayigba ji bo na ba ɛ kpo, bo na din to olɔn mɛ bo na ba ɛ kpo. Nyikɔ enɛ he e ɖe tɔn, e jlo na do wlɔn etɔn hia wɛ nyi mɔ. Nyɛ Jihova wɛ. Nyikɔ ɖaxo wɛ be. Nyɛ ogbɛnɔ lɔ wɛ. Nyɛ wɛ dlɛn ayigba do sin ji. Nyɛ wɛ da atin, nyɛ wɛ da okan. Nyɛ wɛ to gbɛ kaka do yi. Gɔ na mi, mɛ ɖevo lɛ ma tin. Mɛ ɖe ma tin bo gan kpitan ayigba tɔn na mi. Enɔ mi kpɔn ayigba, mi na mɔ ɖɔ mɔ, fi ɖe nyi kpo ji, fi ɖe sɔ nyi okɔta, fi ɖe nyi dodomɛ, fi ɖe sɔ bayi dodokli domɛ, fi ɖe sɔ yi do hugan fi ɖe, fi ɖe sɔ bayi ababa mɛ. Ewɔ e basi kplɔ kpo, bo jlɛ kplɔ kpo to nujlɛganji, bo nyɔ zin kpinkpɛn etɔn. Bɔ to xogbe etɔn lɛ mɛ, e ɖɔ emi ze olɔn kpo ayigba kpo do alɔkpaxwe emitɔn mɛ taidi kunkun osin ago ɖokpo, bo nɔ blɛ kpo to hwelɛkponu. Bɔ otɔ nɔ sa sɔn oso mɛ yi aga, bo sɔ nɔ sa gbɔn aga wa odo, bo sɔ nɔ sa ka bo nɔ sa biɔ xu mɛ, bo sɔ nɔ gbɔn sesro mɛ yi aga, bo sɔ nɔ gɔ wa. Wu ɖokpo akan wɛ nyɔ aliho lɔ. Mɛ lɔ ma sin do awe, e klan osin sɔn osin go, bo nya ɖe hlan aga, bo gɔ ɖe do odo. Wɛ do da olɔn. To azan awetɔ gbe, enɔ mi biɔ owe Jɛnɛsisi tɔn mɛ, ota etɔn tintan, bɔ mi bɛ afɔ 3 etɔn jeyi, bo hia zɔn mi. Mi na mɔ ɖɔ mɔ, to azan awetɔ gbe, e klan osin sɔn osin go, bo nya ɖe yi aga, bo gɔ ɖe do do. Wɛ do da aga nukunmɛ ɖe mi to kpinkpɔn to egbe. Azɔn ɖe wa nɛ. Donc azan tintan, e da etɛ? E da ahiɔn. Azan awetɔ, e da aga nukunmɛ, le ciel. Nɛ e ka da gbɔn? Ɖɔ sin kle ya nyi ayigba, e ma sin lɔ do awe ma, e nya ɖe yi aga, bo yi su i do sɛgɛsɛgɛ dɔn. Bɔ ɖe to do lɔ, e bɛ bo xo wɔ kpli do fi ɖokpo to azan atɔntɔ gbe, bo do basi etɛ? Bo ɖi ayigba klo sɔn mɛ, bo yi xo kpli do kpɔ sin tɔn do basi oxu. Wɛ wa azɔn nɛ lɛ ma. Jiwheyɛwhe sɔ ɖɔ mɔ, gbɔ dovlomɛ ni tin to shɛnshɛn osin lɛ tɔn, bo gbɔ e ni klan osin sɔn osin go. Jiwheyɛwhe sɔ basi dovlomɛ lɔ, bo sɔ klan osin he tin to oglɔ na dovlomɛ lɔ sɔn osin he tin to aga dovlomɛ lɔ tɔn go. E sɔ yin mɔ. Jiwheyɛwhe sɔ ylɔ dovlomɛ lɔ ɖɔ olɔn. Hwejayi wa, afɔnnu sɔ wa, azan awetɔ. Azan awetɔ niɛ. E klan osin sɔn osin go. Ɖe to sɛgɛsɛgɛ lɔ bɔ e su i do sɛgɛsɛgɛ lɔ, etɛ wɛ ewɔ nɔ wa, mi vɛ do? Ewɔ to flɛn bo to sɛgɛsɛgɛ. Vlavo mɛ na flɔn to sɔ mɛ na ɖɔ ɖɔ mɔ, emi wɛ lɛ wɛ dlɛn ayigba do sin ji, e na hun enɛ ewɔ hlan ayigba, bɔ sin lɔ na gɔ kakakaka, bɔ atin lɛ kpo na tlɔ, oso lɛ kpo na tlɔ, bɔ nuɖe ma gan ze ta. E ɖo sɛgɛsɛgɛ mɔ. Bɔ eyin ya, bɔ jlɛ tɔn wa bɔ aga hwan, vɛsɛ lɔ nɔ hun yɛlɛ, wɛ jikun nɔ ja lɛ do ayihɔn lɛ. Aho ɖaho wɛ ma. Mɛ lɔ bayi atɔ sin tɔn do sɛgɛsɛgɛ, mɛ enɛ wa hwlɛn nu hɛ. Bɔ e to flɛn. Bɔ zinvlu titli ɖe tin to ayigba ji hwenu e dlɛn ayigba do sin ji bɔ e do xa zinvlu lɔ sɛ to Genèse 1:1 lɔ, to owe Genèse tɔn ta 1 afɔ 1 lɔ mɛ. Bɔ e bɛ zinvlu enɛ lɔ do aslɔ ɖevo mɛ bo su i hɔn do yɛ to flɛn. Bo ɖɔ etɛ? E ɖɔ hwenu ɖe mɛ lɛ na ɖɔ ɖɔ mɔ emi wle wɛ, emi na hun zinvlu enɛ ɖɔ mɔ ni ɖɔ zinvlu lɔ kpɔn. Mi na mɔ ɖɔ mɔ, mi to yi din, mi na mɔ ɖɔ azɔn nylankan 10 ɖe do xo Egipti lɔ lɛ. Mi na mɔ ɖɔ to shiɛnɛtɔ mɛ, zinvlu titli wa ayigba Egipti tɔn ji, bɔ e yɛ tlɛ ta miɔngban ɖe gbɔn ayihɔn mɛ lɛ kpo, a ma sɔgan mɔ nu hugan ahɔntin towe ta. Zinvlu lɔ ni ma, zinvlu titli, kpinkpɛn. Miɔngban ma nɔ mɔ nu biɔ mɛ nɛ. Wɛ ze enɛ do flɛn. Bo do kpinkpɔn, gbɛtɔ ɖe na fɔn taidi Faraɔn gɔ. Bo na ɖɔ ɖɔ emi wle wɛ. Eyin e se nyikɔ enɛ, ye nɔ ɖibusi. Ni a to yɛhwe lɛ kɔn bo sinsɛn, ni a se Jehova wɛ, a ɖo na jlɔ. Mi na mɔ ɖɔ hwenu vi Izlayɛli tɔn lɛ tɔn bo jɛ xuvɛ to, bɔ aylo ma tin ba. Bɔ Mɔse ɖiɖɔ na ye ɖɔ mɔ, kpɔn, mi jan wa, aylo ma tin ya mɔ. E ɖɔ etɛ wɛ to alɔ towe mɛ? Ye ka ko ɖiɔ okpo lɔ do alɔ mɛ nɛ. Nyikɔ Jehova lɔ, gbegbe ɖe ye ɖɔ nɛ ɖɔ mɔ, nyikɔ ehe lɔ, emi ma na Abraham, emi ma na Isaac, emi ma na Jacob wa. Shigba emi ze na wɔ to egbe he. Gbegbe ɖe to mɔ ɖɔ nɛ wɛ e ko ɖiɔ okpo lɔ do mɔ. Bɔ okpo lɔ biɔ xia lɔ mɛ, Jehova mɛ gblagada, e to okpo lɔ go. To kinkan, bo gbigbɔ dali. Ni a miɔn nukun a mɔ. Shigba a ma na yi nukun ehe do kpɔn gba. E ɖi hwenu na ye to camion ze do ɖɛ ji na we bɔ a to zize do ɖɛ ji. Mɔ xɛvi lɛ gbɔn e go ja, amɔ nukun mlɔ mɔ wɔ, xia lɛ to e go. Xia lɔ e zɔn wɛ do ylɔ ɖɔ communion, e zɔn ylɔ ɖɔ agbaza na Klisti tɔn. Xia lɔ to enɛ, la grâce reste invisible. La grâce. C'est-à-dire, ni ɖɔ mɔ ye to lɔ ze na we, xia ɖe tin to e go, bɔ e do yin kpikpe lɔ tɔn lɔ, wɔ nukun mlɔ mɔ enɛ. E nɔ to lɔ go. Bɔ ni ayiha towe kpe ganji, amɔ, e na xodo lɔ ma do biɔ hiɛ mɛ. Mɔ wɛ okpo lɔ te niɛ. Bɔ e ze do xuvɛ to. Hwenu na Mɔse ze okpo lɔ do te to xu to le bɔ oxu mɔ ɛ. Angɛli wɛ yin oxu ma. Hwenu e ze nukun mɔ ɖɔ mɔ gbedatɔ lɔ ɖie, ma mɔ nɔ e basi ɛ. E na tɛn ye wɛ be. E basi ado to fi bo sɔ basi ado dɔn. Bo jɔ e ɖo na vi Izlayɛli tɔn lɛ bɛ wa yi nɛ tɛtu. E mɔ nyikɔ enɛ dɔn, nyikɔ ɖe nɔ si wɛ. Wɔ zɔn ɖɔ nyɛ Jehova wɛ. Isaïe 43, verset 12, verset 13. Nyikɔ e do xia ɖɔ ewɔ wɛ ogbɛnɔ lɔ ɖe ma gan sɔta. A sɔta, a gba bo hanya, bo kata, bo fle, bo funfun kɔn gbe. Ye na di we na can kpli do kpɔ, ye ma gan mɔ, a lɛ zun afin. Bɔ jɔhɔn na do alɔ mɛ bo na bɛ yi. Hwenu na hiɛ gbɔn osin mɛ jeyi, nyɛ na tin hɛ we, to otɔ lɛ shɛnshɛn, ye ma to na shiɔn oji we. Hwenu na hiɛ to zɔnlin zin to shɛnshɛn miɔn tɔn, hiɛ ma na fiɔ. Mɔ miɔn lɔ ma na gbɔ do we gba. Na nyɛ wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe towe. Nyɛ wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe towe. Omɛ wiwe Izlayɛli tɔn lɔ. Hwlɛngantɔ towe. Hwlɛngantɔ towe. Nyɛ ko yi Egipti do basi fligɔ towe. Bo sɔ jo Etiopia kpo Saba kpo na we. Sɔ le hiɛ xɔ akwɛ to nukun ce mɛ, bo yin yɛyinɔ. Ekpe, nyikɔ ɖaxo wɛ enɛ, bo nɔ ɖe gbɛtɔ, bo nɔ hwlɛn gbɛtɔ gan. E ze nyikɔ enɛ jo na ye nɛ mɔ ɖɔ mɔ ogan xo bɔ emi na do hwlɛn ye sɔn alɔ mɛ nylankan tɔn mɛ, sɔn alɔ Faraɔn tɔn mɛ, sɔn alɔ zinvlu tɔn mɛ, sɔn alɔ mɛ nylankan tɔn mɛ, sɔn alɔ oya tɔn mɛ, nuvɛwun tɔn, hwɛdatɔ mawadodo tɔn, sɔn nushikɔ mɛ, sɔn lɛnkpɔn mɛ, sɔn hwlekpɔn nylankan mɛ, hwlekpɔn oku tɔn. Nu wɛ be. Oya ɖaxo gbo. E ɖɔ emi wa, emi lɛ Jehova wɛ. Ogan xo. E ɖɔ emi flin alɛnu emitɔn. Bɔ emi na hɛn oxo emitɔn ɖe emi ɖɔ lɛ kpo, emi na hɛn xo lɔ lɛ ɖi. E ɖɔ kpoɖɔ wu mɔ, nyɛ ko se winwɛn ovi Izlayɛli tɔn lɛ tɔn, mɛhe Egiptinu lɛ hɛn do te. Ye mɛhe ye hɛn do te to mɛglɔnɔ mɛ. E ɖɔ emi ko se, emi se avigbe yetɔn, emi wa na do hwlɛn ye gan. Wɛ zɔn mi na mɔ ɖɔ emi jlo na keɖɛ. Mɔ ete ni agun lɔ ma to nuɖe wa to Bibeli sin godo. Emi jlo na keɖɛ, etɛ mi nɔ ɖɔ? Wɛ be. Mɔ a ɖɔ xɛ wa. Nyɛ Jehova wɛ. Nyɛ ogbɛnɔ lɔ wɛ. Nyɛ wɛ tin. Kpoɖɔ nyɛ wɛ sɔ ja na wa tin. Kpoɖɔ nyɛ wɛ sɔ to tintin to dinvie. Nyikɔ lɔ niɛ. Bɔ eyin a ma klan nyikɔ enɛ do wiwe, be a ɖu axɔ do nu lɛ kpo. Axɔtɔnɔ ɖaxo wɛ yin we. Bɔ ayihɔn lɛ kpo ɖo na nyɔ nyikɔ enɛ hwɛkpo to sɔn ayigba ji mɛ mɔ be ne vɔ wa. Ɖo flin wɔ jona nya do ma tin na nuɖe kpekpe nɔ. Ɖe ma na klan nyikɔ enɛ do wiwe bo na nyɔ ɖɔ mɔ, mɛdatɔ lɛ lɔ niɛ, ogbɛnɔ lɔ niɛ, be ne vɔ wa. A na wa ɖɔ nɛ to sɔgodo ɖe e ɖo we te bo do dlɛn ayigba do osin ji gbɔn. Ɖe da atin bo da okan gbɔn. Ɖe da ayigba klo gbɔn. Ɖe da oxu gbɔn. Ɖe da hwevi ɖaxo ɖaxo lɛ gbɔn. Ɖe da nu dazi lɛ do tɔ mɛ gbɔn. Ɖe basi nu alɔkpa kpa, e na wa ze we sin ayi bɔ na wa kanbiɔ we to sɔ bɔ a na ɖɔ. E kpɛn ye mɛ to te jɛjɛ yɔdo mɛ lɛ, ye nɔ gbɔn nukɔn etɔn bo nɔ dɛ hwɛ. Wɛ zɔn bɔ hwenu na Maria to Jesu din to yɔdo mɛ bɔ e ma mɔ ɛ. Bɔ e tɔn bo wa jɛ age, e mɔ dawe ɖe, e vɛsi ɖɔ be mɛ nɔ xɔ fi lɔ wɛ. E ɖiɖɔ na gardien lɔ ɖɔ mɔ, e ɖɔ mɛɖaxo, ni a tɛ do fi ɖe bo ɖɔ na mi bo, ati Jesu wɛ to xo ɖɔ. Jesu ɖɔ Maria, wɔ so ɖɔ Laboni, bo zɔn bo jlo na tɛ, e ɖɔ a ɖo alɔ go wɛ blo. Ne me touche pas. A ɖo alɔ go blo. Na nyɛ ma xɛ ji Otɔ ce de. Okiti jɔ tɔn lɔ. E mɛ lɔ tɔn sɔn agbaza lɔ mɛ, alindɔn lɔ tɔn, e ɖo na yi dɛ to flɛn wɛ. Gbidigbidi. Nu mɔnkɔtɔn ma tin to ayigba ji. Alindɔn lɛ kpo wɛ nɔ dɛ bo nɔ sɛn. Alindɔn ɖe asetɔ na mɔ bo na daku bo na jai. Bɔ e na ze bleble tɔn bo lɛ ɖi. Kpo lɛ kpo wɛ nɔ yi nukɔn tɔn bo nɔ dɛ wɛ. Nu lɛ kpo ɖo na dɛ, kligo lɛ kpo. E ɖɔ, ni lɛ nyɛ to gbɛ, kligo lɛ kpo na dɛ. Yewo mɛ to yɔdo mɛ lɛ tɔn, yewo mɛ to akeji lɛ, kayi to dovlo mɛ lɛ, kabi yewo mɛ to sɛkɛsɛkɛ lɛ, kayi yewo mɛ ye ze sɛ do do azɔnflizɔ mɛ lɛ, kpo lɛ kpo. E ɖo na wa yi dɛ. E ɖo na dɛ. Nyɛ Jehova wɛ. Eyin Faraɔn mɔ tumɔ etɔn, eyin ɖɔ ni do gbe ɖe do enɛ, e ma do. Nɛ tɛ wutu nyikɔ lɔ mɛ. Gigo lɛ kpo wɛ xo kpli do kpɔ to mɛ. Yɛyi, huhlɔn, gigo, onyɔɛ kpo nuyɔɛ kpo zinzin kpo. Wɛ zɔn bɔ to owe Jɔbu tɔn mɛ. E nɔ mi biɔ owe Jɔbu tɔn mɛ. Verset 21 du chapitre 28. Mi na se ɖɔ ye to nu kanbiɔ to flɛn. Nuyɔɛ zinzin lɔ kpo yɛyi kpo lɔ, fitɛ wɛ aliho etɔn te zɔn mɛ? Fie wɛ nuyɔɛ ka sɔn wa? Kpoɖɔ fie wɛ otɛn wuntuntun tɔn te? Mi mɔ e yin wiwla sɔn nukun gbɛnɔ lɛ kpo tɔn mɛ, bo sɔ jɛ la sɔn oxɛ aga tɔn lɛ de. Dindɔn kpo oku kpo ɖɔ mɔ. Dindɔn kpo oku kpo ɖɔ mɔ. Mi lɛ ko yi oto mitɔn lɛ do se linlin etɔn. Mi yi oto mitɔn do se linlin etɔn. Jixweyɛhwe wɛ tunwun aliho etɔn. Jɔ nyɔ aliho lɔ. Ewɔ wɛ sɔ nyɔ otɛn etɔn. Na ewɔ to okpodo ayigba tɔn lɛ mɔ, bo sɔ mɔ olɔn glɔ kpete. Nado basi ojlɛnu ɖe na ojɛhɔn, nugbo e yi ojlɛnu do jlɛ osin lɛ. Hwena e basi acɛ ɖe na ojikun, kpoɖɔ na alixo ɖe na abi oso tɔn. Hwenɛnu wɛ e mɔ ɛ, bo lɛ ɛ, e hɛn lodo nugbo bo din mɔ. Kpoɖɔ hlan gbɛtɔ wɛ e ɖɔ mɔ. Hlan gbɛtɔ wɛ e ɖɔ mɔ. Ɖo ayi e go. Ɖo ayi e go. Buɖisi Oklunɔ tɔn. Buɖisi Oklunɔ tɔn. Enɛ. Zinzin. A ka se mɔ ɖɔ mɔ mɛ nɔ yin mɔ ya. A ɖo na ɖɔ mɔ. Zinzan lɛ sɔ tin bɔ mi nɔ zan bɔ zinzan nɔ jlo na ɖi mɔ. Ni e do sɛn lɛ na ɖɔ mɔ, etɛ nɛ mɛ ɖɔ mɔ, woli tɛ yin ɖe mɔ nu mɔ lɔ, fitɛ hɛn nu mɔ lɔ sɔn. Ma ɖo na ɖɔ mɔ nɛ. Ye ɖo na to dodina kaba na mɔ ɖɔ mɔ woli eke wɛ, wɛ kpodo fɔn do e ji. A ma ɖo na dli do e ji mɔ na ɖɔ wɛn tɛ wɛ nɛ. Mɛ susu wɛ ɖɔ mɔ shugba ɖe gbɛzan yetɔn fo gbɔn ma nyɔ, mɛ lɛ mɔ nɔ ɖɔ mɔ nɛ. Mɛ lɛ mɔ nɔ ɖɔ xo bo nɔ nyi ma gbigbɔ. Mɛ ɖɔ gbigbɔ ma gan wa enɛ nɛ. Gbigbɔ tɛ wɛ ɖɔ mɔ. A ma gan ɖɔ mɔ nɛ. Yɛ nu yɔ. Ni a ɖɔ mɔ, a mɔ nu e gbɔn godo tɔn. Tɛnkpɔn bo ɖɔ mɔ. Mɛ lɛ mɔ nɔ ɖɔ mɔ. Wɛ zɔn bɔ owe Isaïe tɔn 43, verset 13. E to ɖiɖɔ ɖɔ mɔ. Isaïe 43, verset 13. Nugbo, hwɛ kpo azan na do tin. Hwɛ kpo azan na do tin. Nyɛ lɔ ɖie. Nyɛ lɔ ɖie. Mɛɖe ma tin he sɔgan hwlɛn omɛ sɔn alɔ ce mɛ. Mɛɖe ma tin mɔ gan hwlɛn nuɖe sɔn alɔ ce mɛ. Nyɛ na wa azɔn. Nyɛ na wa azɔn. Mɛnu wɛ sɔgan ɖiɔ ɛ? Mɛnu wɛ sɔgan ɖiɔ ɛ? Mɛ lɔ ma to ayigba ji. E ma lɔn mɛ wɛ kpodo to ayigba glɔ kabi to sɛkɛsɛkɛ. Ayihɔnnɔ lɛ wɛ ya. Ye na hɔn yi mɛ mɛ. Mɛ mɔnkɔtɔn ma tin. Mɛ mɔnkɔtɔn ma tin. A gan ɖo azan 46, a gan ɖo nuɖe, a gan ɖo ama, a gan jlɔ to mɛ enɛ nukɔn. Bo na mɔ gbɔjɛ. Nyɛ ke kpɛvi ɖokpo e na nyi dlan hun mɛ na we kpɔn bɔ a wa nuɖi alɛnɔ. A ma ka hun alɛ. Lɔ nɔ dan gbɔn lanmɛ na mi. Wo na yi ni ate nɛ. Bɔ a jɛ wezun gbe ji. A wezun kaka bɔ na cikɔ. Na ma kan tɛnmɛ nɛ ma. Yɔrɔ kan tɛnmɛ nɛ. A ma kan tɛnmɛ nɛ. A ma kan tɛnmɛ nɛ. A ma kan tɛnmɛ nɛ. A mɔ nu nɔ gbɔn godo nɔ. Nu nɔ gbɔn jɛ na a mɔ ma. Wɔ zɔn ɖɔ emi lɛ Jehova wɛ, emi wa nado hwlɛn ovi Izlaɛli tɔn lɛ gan. Bɔ ɖe ɖɔ mɔ enɛ na basi wɛ te mɔ. Mɔse sɔ ɖɔ xo mɔ hlan ovi Izlaɛli tɔn lɛ. Shigba ye ma tunwun to ayi hlan Mɔse gba. Na awufiɛsa ayiha yetɔn tɔn. Awufiɛsa lɔ hugan sɔmɔ bɔ hwenu Mɔse xo to wo ɖɔ na ye, ye ma tunwun to ayi hlan. Awufiɛsa lɔ hugan. Ye to mɛ xo, ye to mɛ kpɔtɔ, ye to mɛ jigbɔn, ye mɛ ze lili ayi, ye kuku, ye to shiɔ lɔ lɛ gbɛ ɖ'ayi, ye ma ɖiɖi, ye yin dlan. Ye do ya na ye gli. Mi ɖɔ na hɛn mɛ jɔ tɔn lɛ ɖɔ mɔ to egbe. Ni ye sɔgan ze ayiha yetɔn do Jiwheyɛwhe de. Awufiɛsa yetɔn lɛ, avi, lɛnkpɔn, oya, tukla, ma mɔ ɖu, ma mɔ nu, ma mɔ ji, hwlekpɔn. A ɖɔ xo ɖokpo ya ɖɔ shan wɛ. Jehova ɖɔ emi wa. Ni ɖɔ mi sɔgan tɛ do e go bɔ e na yin ɖokpo to gbɛzan mitɔn mɛ. To egbe ye na xa nu enɛ lɛ kpo sɛ bɔ na bɛ kplɛ kpo kɔn do xovɛ mɛ kpatakpata. Ogan lɔ wɛ xo dɔn hwlɛngan e wa na mi. Hwlɛngan lɔ, mi ɖike na ni biɔ hwɛndo lɛ kpo mɛ. Mi sɔn alɔ e ji blo. Mi na tɛn hwlɛngan ni biɔ xwe mitɔn gbe. Jesu ɖɔ emi to hɔn ji bo to hɔn xuxu. Eyin a yawu bo yawu hun hɔn nɛ mi, e ɖɔ emi na biɔ egbe bɔ mi na ɖu nu do kpɔ to tavo kɔn. Wɛ owe Apocalypse tɔn ɖɔ, ta etɔn 3. Ye bɛ sɔn afɔ etɔn 17 mɛ. Nyɛ ɖewe xɛ we, nado xɔ sɔn de sika he ye hwlekpɔn to miyɔn mɛ, na hiɛ ni do yin adɔkunnɔ. A ni do yin adɔkunnɔ. Kpoɖɔ avɔ wewe lɛ, na ye ni do shiɔn avɔ na we. Kpoɖɔ na winyan omɛ towe tɔn ma na do sɔawuhia, bo sa nu do nukun towe, na hiɛ ni do mɔ nu. Ye omɛ sɔawaxe ye yiwanna wɛ nyɛ nɔ wɔ xɛ bo sɔ nɔ xo. Enɛ wutu, na hiɛ ni do vivɛnu bo lɛnvɔjɔ. Do vivɛnu bo lɛnvɔjɔ bo tɔn sɔn alixo nylankan ji, ma mɔ. Eyin a ni dɔn to ya tɔn sɔn agbaza lɔ mɛ, a nɔ mɛ. Avɔ we ɖe ye na ze gbla na we, ma mɔ to gbe lɔ gbe, ne tɛ azɔn towe lɛ ma ɖe kunnu. Verset 17. Ɖo ayi e go, nyɛ shite to hɔn lɔ go. Nyɛ shite to hɔn lɔ go. Bo to hɔn xuxu. Bo to hɔn lɔ xuxu. Eyin mɛɖekpekpe se ogbe ce. Eyin a se gbe ce. Bo hun hɔn. Bo hun hɔn na mi. Nyɛ na biɔ xwegbe wa e de. Na biɔ xwegbe xɛ we. Nyɛ na sɔ ɖu jlonu xɛ ɛ. Na ɖu jlonu xɛ we. Mi na sin tavo kɔn bo na do we do kpɔ. Ni a ɖɔ Jéhovah, e na ɖɔ ovi ce. Le verset 23 du chapitre 14, Évangile de Saint Jean. Mɔ e xo lɔ te ni we. Jesu na biɔ xwegbe do ji we bɔ mi na nɔ nɔ kpɔ. E ɖɔ emi lɛ kpo Otɔ emitɔn kpo, ye na wa bo na gɔ xɔ towe mɛ. Vlavo mɛ na gbɔn flɛ ma ɖɔ emi jlo na ɖɔ nu do, ye na ɖɔ a mɔ nu mɔ le di mɔ. Mɔ Christ to fi, mɔ Maria to fi, mɔ mɛle to fi, a jɛ sise dina yɔ, angɛli shianwe to xɔ towe mɛ. Bɔ xɔ lɔ mɛ na lɛzun nu do bu na mɛɖekpe ɖe na biɔ mɛ. Ṣùgbọ́n ni a gɔ na ofɛn kpo walɔ nylankan kpo bo nɔ gada hwɛdida bo nɔ ze ɖe do ɖe tɛnmɛ. Jɔ na tɔn sɔn gbɛzan towe bɔ zinvlu na nɔ hinhɔn tɛnmɛ. A hɛn zinvlu ɖi agban kpo nushikɔ kpo. Jesu gblɔn bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ. Jesu gblɔn bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ. Eyin mɛɖe yiwanna mi. Eyin mɛɖe yiwanna mi. E na nyi oxo ce lɛ. E na nyi oxo ce lɛ. Otɔ ce na sɔ yiwan nɛ. Otɔ ce na yiwan nɛ. Mi na sɔ wa e de. Mi na sɔ wa e de. Bo na sɔ basi nɔtɛn mitɔn to e de. Mi na basi nɔtɛn mitɔn to e de. Nyɛ kpo Otɔ ce kpo na wa e de. Mi na bayi nɔtɛn mitɔn to xwe etɔn gbe, to xɔ etɔn mɛ, to abo etɔn mɛ. A gɔ na alɔsro na mɛ. Bo lɛzun bojlɛnu. Wa ci alɔkpa ɖe. Gada hwɛdida. Wulu nu ɖɔ to jɔ. Mi na wulu nu ɖɔ jɔ nukɔn. A mɔ azɔn jawu. Mi ni zɔn dɛdɛ. Mi na gɔ biɔ verset 14 mɛ. Mi na biɔ hwɛndo lɛ mɛ. Eye lɛ wɛ oxwenɔ oxwe otɔ yetɔn lɛ tɔn. Visunnu Lubɛni okplɔnji Izlayɛli tɔn tɔn lɛ. Hanɔki kpo Pali kpo, Ɛzrɔni kpo Kalmi kpo. Ehe lɛ wɛ ohɛnnu Lubɛni tɔn lɛ. Lubɛni sin ohɛnnu lɛ nɛ. Bɔ mi na kpɔn owe ɖe na sɔgbe xɛ ye, owe tintan Kronika tɔn, ta etɔn 5, afɔ etɔn 3. Visunnu Lubɛni okplɔnji Izlayɛli tɔn tɔn lɛ, Hanɔki kpo Palu kpo, Ɛzrɔni kpo Kalmi kpo. Nombres 26, verset 5. Lubɛni okplɔnji Izlayɛli tɔn lɔ, visunnu Lubɛni tɔn lɛ lɔ, sɔn Hanɔki mɛ, xwedo Hanɔkinu lɛ tɔn lɔ, sɔn Palu mɛ, xwedo Palunu tɔn lɛ. Voilà. Donc, xukan lɔ lɛ ni. Lubɛni lɔ ka bayi vi tintan Jakɔbu tɔn. Nyɛ nɔ ɖɔ visunnu 12 wɛ e ji. Sunnu 12 lɛ lɔ wɛ ylɔ ɖɔ Izlayɛli. Wɛ zɔn mi do to, mi gɔ wa biɔ oflin mɛ. Genèse 46, non, non, 46, verset 9. Kpo visunnu Lubɛni tɔn lɛ kpo, Hanɔki kpo Pali kpo, Ɛzrɔni kpo Kalmi kpo. Voilà. Donc, ni mi gɔ biɔ owe 15tɔ, mi mɔ visunnu Simɔni tɔn lɛ, Jemuɛli kpo Jamini kpo, Ohadi kpo Jakini kpo, Zohali kpo Soli kpo, Saulu visunnu nyɔnu Kenani tɔn lɔ. Ehe lɛ wɛ hɛnnu. E ba ɖɔ to hɛnnu lokpo mɛ, hɛnnugan. Mɛ gangan ɖe mɔ to xwe lɔ gbe bɔ e yin hɛnnugan bɔ e yin hwɛdatɔ to ye mɛ lɛ wu sin yinkɔ wɛ ye to linlɛn. Donc Simeɔn ji wɛ mi te, Simeɔni ji wɛ mi te din. Bɔ ni ɖɔ 15tɔ wɛ mi na mɔ owe Nombres tɔn sɔha tɔn 26:12. Visunnu Simeɔni tɔn lɛ lɔ, kɛɖɛɖi xwedo yetɔn lɛ, sɔn Nɛmuɛli mɛ, xwedo Nɛmuɛlinu lɛ tɔn, sɔn Jamini mɛ, xwedo Jamininu lɛ tɔn, sɔn Jakini mɛ. 1 Chroniques 4:24. Owe Kronika tɔn. Visunnu Simeɔni tɔn lɛ, Nɛmuɛli kpo Jamini kpo, Jabili, Zela. Genèse 46, verset 10. Kpo visunnu Simeɔni tɔn lɛ kpo, Jemuɛli kpo Jamini kpo, voilà, Ohadi. Bon, ni mi biɔ verset 16 mɛ, mi nɔ mɔ ɖɔ ehe lɛ wɛ oyin ovi Levi tɔn lɛ, Levi ka bayi yɛwhenɔ lɛ. Mɛ nɔ do alavɔ wewe bo nɔ ci te lɛ. Wɛ zɔn ɖɔ mi ma ɖɔ na ye dɔn da yɛhun. Yɛwhenɔ kpikpe ɖe ɖe afɔkpa, bo to tewu mɛ to te, bo nɔ xo ɖɛ bo nɔ na jɔmiɔn do e ji, bɔ agun to alɔ mɛ nɛ, bɔ e yin yɛwhenɔ, bo to te gblɛlɛ to ɖɛwu mɛ lɛ. Donc, fitɛ wɛ e bɛ sɔn? E bɛ sɔn okun Levi tɔn lɛ mɛ. Ehe lɛ wɛ oyin ovi Levi tɔn lɛ tɔn, kɛɖɛɖi hwɛndo yetɔn. Mɛ nɔ na nuɖuɖu Jiwheyɛwhe lɛ, mɛ nɔ ya avɔsan lɛ, ni ye dona Jiwheyɛwhe dona. Ni ye xo ɖɛ do Jiwheyɛwhe xo ɖɛ do, ye ma sɔ ma kan han ɖike ye xo ɖɛ do. Na nu e Jiwheyɛwhe ma xo ɖɛ do, gbɛtɔ ma nɔ xo ɖɛ do. Le verset 8 du chapitre 23. Nawɛ nyɛ na xo ɖɛ do ɖo, mɛ he Jiwheyɛwhe ma xo ɖɛ do? Voilà. Donc, ye ma nɔ xo ɖɛ do. Ye ɖo acɛ bo na dona, bo na jo hwɛ yetɔn na Jiwheyɛwhe, bɔ ewɔ na da. Amɔ acɛ ma tin nɛ bo na ɖɔ mɔ emi sinai bo to ɖɛ xo do. E mli ma nyɔ bo nɔ wa mɔ nya wɛ sɔ awɔn ba blo. E na hɛn agban bɔ kɔ na trɔ biɔ akun mɛ. Na to godo mɛ tɔn jɔ na ya xɔsu. Ovi sunnu Levi tɔn lɛ, Gɛlishɔni kpo Kohati kpo kpo Melali kpo. Oxwe ogbɛ Levi tɔn hwenu ɖe nɔ ayigba Ejiputu tɔn ji, e bayi xwe 717 wɛ e basi to dodɔn. 717 wɛ e basi to dɔn. 137 ans wɛ e basi to ayigba ji bɔ e ku. Visunnu Gɛshɔni tɔn lɛ, Levi lɔ sin vi Gɛshɔni tɔn, Libi kpo Shimɛyi kpo, kɛɖɛɖi xwedo yetɔn lɛ. Visunnu Koati tɔn, mi to yɛwhenɔ lɛ mɛ niɛ. Na yɛwhenɔ lɛ sin okun mɛ wɛ ye ɖe Mose kpodo Arɔn kpo tɔn sɔn, wɛ zɔn bɔ we lɔ do biɔ ye mɛ. Almani kpo Izali kpo, Eblɔni kpo Uziɛli kpo. Oxwe ogbɛ Koati tɔn lɛ wɛ oxwe 85. Visunnu Mɛlali tɔn lɛ, Maxli kpo Mushi kpo. Ehe lɛ wɛ ohɛnnu Levinu lɛ tɔn kɛɖɛɖi hwɛndo yetɔn lɛ. Levinu lɛ mɛ mi nɔ kaka jɛ afɔ 20. Wɛ zɔn bɔ mi na gɔ abiɔ owe mɛ to fi, bo na wa kpɔn owe Kronika tɔn, ta etɔn 6, afɔ etɔn 17 kpo 23 kpo. Chroniques 6, verset 17, verset 23. Voilà. Ni mi tɔn sɔn flɛn, mi na biɔ afɔ 20 mɛ. To afɔ 20 lɔ mɛ, mi mɔ Amlani kpo Jokɛbi nɔvisunnu otɔ etɔn lɛ tɔn kpo. Amlami yi Jokɛbɛdi nɔvinyɔnu otɔ etɔn tɔn na asi. Ewɔ sɔ ji Alɔn kpo Mose kpo. Voilà, donc, okun ɖe mɛ Alɔn kpo Mose kpo na tɔn sɔn nɛ. Amlani yi Jokɛbɛdi nɔvinyɔnu otɔ etɔn tɔn na asi. Ewɔ sɔ ji Alɔn kpo Mose kpo nɛ. Oxwe ogbɛ Amlani tɔn tɔn lɛ wɛ oxwe 617. 617. Alami. Oxwe 617. Donc, to hwɛhwɛ enɛ lɛ mɛ, mi na kpɔn owe Nombres tɔn 26:59. Owe Osɔxa tɔn, ota tɔn 26, afɔ 49. Kpo mɛmɛsunnu etɔn lɛ kpo, omɛ tudido tɔn lɛ nyi 18600 kpo, ogan oxwe otɔ yetɔn lɛ tɔn, mɛ he Davidi axɔlu yi do basi nugokpɔntɔ lɛ te Lubɛninu lɛ ji, kpo Gadinu lɛ kpo, kpo oda hwɛndo Manase tɔn lɛ kpo, na ohwɛxo ɖekpekpe he nyi Jiwheyɛwhe tɔn, kpo lɔ na nuwiwa axɔlu tɔn lɛ. Voilà. Donc, owe tintan Kronika tɔn, ta etɔn 6, afɔ etɔn 17, afɔ etɔn 23. Ehe lɛ wɛ onyi visunnu Gɛlsɔni tɔn lɛ tɔn, Libini kpo Simɛyi kpo. Visunnu Koati tɔn lɛ wɛ Amlami kpo Izali kpo, kpo Ɛblɔni kpo, kpo Uziɛli kpo. Visunnu Mɛlali tɔn lɛ, Maxli kpo Mushi kpo. Ehe lɛ wɛ xwedo Levinu lɛ tɔn, kɛɖɛɖi oxwe otɔ yetɔn lɛ tɔn. 1 Chroniques 6, verset 18. Visunnu Koati tɔn lɛ wɛ Amlami kpo Izali kpo, Ɛblɔni kpo Uziɛli kpo. Chapitre 23, verset 12. Visunnu Koati tɔn lɛ, Amlami, Izhali, Ɛblɔni kpo Uziɛli kpo, ɛnɛ. 1 Chroniques 6:19, chapitre 23, verset 21. Visunnu Mɛlali tɔn lɛ, Maxli kpo Mushi kpo. Ehe lɛ wɛ xwedo Levinu lɛ tɔn kɛɖɛɖi oxwe otɔ yetɔn lɛ tɔn. Donc akɔta ɖe Jiwheyɛwhe ɖe lɔ nyɛ, ɖe na hɛn etɔn sɔn nukunbibia mɛ. Wɛ zɔn bɔ wewe do ɖɔ xo bo dlɛn alɔ hlan ye, bɔ nyikɔ yetɔn wa to kpɔ to Biblu mɛ, bɔ e jɛ ɖɔ mi ni nywɛ. Ehe lɛ wɛ Alɔn kpo Mose nɛ kpo. Verset 26 lɔ ɖɔ mɔ: Mɛhe Oklunɔ ɖɔ hlan ɖɔ hɛn ovi Izlayɛli tɔn lɛ tɔn sɔn ayigba Ejiputi tɔn ji, kɛɖɛɖi ahwankpa yetɔn lɛ. Ehe lɛ wɛ ye mɛhe ɖɔ xo hlan Falo, axɔlu Ejiputi tɔn, nado hɛn ovi Izlayɛli tɔn lɛ tɔn sɔn Ejiputi. Ehe lɛ wɛ Mose kpo Alɔn kpo nɛ. E sɔ wa jɔ to azan lɔ ji, hwenu na Oklunɔ ɖɔ xo hlan Mose kpo to ayigba Ejiputi tɔn ji, wɛ Oklunɔ ɖɔ xo hlan Mose ɖɔ mɔ: Nyɛ Oklunɔ wɛ, ɖɔ xo he nyɛ ɖɔ hlan we lɛ kpo hlan Falo, axɔlu Ejiputi tɔn. Mose sɔ ɖɔ to Oklunɔ nukɔn ɖɔ: Ɖo ayi e go, wɛmagbonɔ nuflo tɔn wɛ nyɛ, nawɛ Falo sɔgan tun to ayi hlan mi ɖo? E ɖɔ xo mɔnkɔtɔn ɖ'ayi to hwenu ɖe jɔ to xo ɖɔ hlan. Hwɛxo lɔ niɛ. E do xia ɖɔ mɔ, mɛɖe lɛ wɛ Jiwheyɛwhe ɖe bo na gbɔn mɛ lɔ lɛ ji do wa azɔn jawu dandan. E to kpɔ to agun lɛ kpo mɛ. E jɛ ɖɔ e ni se mɛ lɔ lɛ tɔn. Ye ni ka ɖu axɔ. Wɛ zɔn bɔ e ɖe mɛɖe vɛ Oshɔfa tɔn. Bɔ mɛ ma se lɛ kpo wɛ e gble hwɛ do. Shigba azɔn lɔ kpɛ, ni azɔn lɔ ma kpɛ, agun lɔ ma sɔgan to te kaka jɛ egbe. Wɛ sɔ nyi Alɔn kpo Falawo kpo, to egbe ye nɔ ylɔ Izlayɛli, bɔ to lɛ tin bo nyi Izlayɛli. Bɔ gbɛtɔ ɖaxo ɖaxo lɛ to bɔ e ma sɔgan ɖe ye kpo to to ɖe kpekpe mɛ, nɛ tɛ to akɔta ɖe Jiwheyɛwhe yiwanna wɛ. Ye to kpɔ to Amɛlika sin ayigba ji, ye lɛ wɛ nyi nunywɛtɔ ɖaxo gbo. Alɔ ma kpe go to ayigba Amɛlika tɔn ji bo nɔ ɖe nunywɛ alɔkpa alɔkpa lɛ tɔn. Kpataki ye Flami sin hwɛndo lɛ. Ye to flɛn bo to azɔn wa titengbe. Wɛ zɔn bɔ mɛɖe lɛ tin bɔ ye ze xia do ye lɛ go. To magble magble mɛ, ye na ye lɛ do azɔn jawu xia to ayigba ji. Ye lɛ na mɔ ɖi mɛ ma mɔ, bo na se taɖi mɛ ma se, bo na tunwun taɖi mɛ ma tunwun. Jesu ni mɔ tɛn gbɔn flɛn bo yi ye do basi azɔn jawu to ayigba ji. Shigba e na se, bo e nɔ nu e se lɛ kpo wɛ na gblɔn. Wɔ ma tɔn sɔn okun Jiwheyɛwhe tɔn mɛ. Isaïe 42, verset 18. Ye tindo osɛn. Klandowe tɔn yetɔn sɔ gbɔnvo. E ma ɖi klandowe mɛ kpa ɖe kpo lɛ kpo tɔn. Nu e akɔta lɛ kpo ɖu ma nyi ɖɔ nu e ye lɛ na ɖu. Nu e agunvi lɛ mɔ ɖɔ e nyɔ kpo lɛ kpo ma nyɔ nukun ye lɛ tɔn mɛ. Fi agunvi lɛ sin ayi bo to xo ɖɔ te, xogbe ye lɛ tɔn na gbɔnvo. Ye ɖo na gbɔnvo to mɛ lɛ mɛ, na xia to ye lɛ go wutu, na Oklunɔ tɔn wutu. Ye ɖo na klan Jiwheyɛwhe etɔn do wiwe. Ye ma ɖo na ɖoto ayi na nu e to finfan to godo, taɖi nu e agunvi lɛ to finfan bo to ɖiɖɔ. Wɛ Mɔse ɖoto. Bɔ a ɖɔ ɖɔ mɔ, be ma yin oso he mɛ jɛn ye na ɖe sin tɔn sɔn bɔ mi na do nu, e ma ɖo na ɖɔ mɔ. E hɛn kaka bɔ e glo e. Ye ma ka ɖo na hɛn kaka bɔ e na glo e, ye ɖo na do vɔ na oxo lɛ lɔ, xo gbogbo lɛ, xo ɖɔ do mɛ go, ma sin kɔn do mɛ go. Nuvɛwun lɛ, atɛ lɛ, a ba yi lɔ bɔ e na yin ɖagbe co ye na ɖɔ nylankan wɛ. Nɛ ma ye lɛ ko basi wutu, a ɖo na do vɔ na nu lɛ kpo, a do sɔgan lɛ zɔn azɔn ya o. Mi se, mi tokunɔ lɛ, bo sɔ kpɔn, mi nukuntɔnnɔ lɛ, na mi ni do mɔ. Mɛnu wɛ nukuntɔnnɔ adavo devi ce, kavi tokunɔ ɖi mɛɖagun ce he nyɛ do hlan? Mɛnu wɛ nukuntɔnnɔ ɖi ewɔ he nyi kpikpe, bo sɔ tun nukun ɖi devi Oklunɔ tɔn? To nususu mimɔ mɛ, shigba hiɛ ma ɖo ayi e go. To oto hunhun mɛ, shigba ewɔ ma se. Xomɛ Oklunɔ tɔn vivi talala na dodo etɔn wutu. Ewɔ na ze osɛn daga, bo sɔ hɛn zun yɛyinɔ. Shigba mɛ he ye jɛ ajo do, bo sɔ bɛ agban etɔn lɛ wɛ exe. Ye omɛ kpo wɛ ye yi omɔ do wle, ye yi omɔ do wle to odo mɛ. Ye sɔ yi ye do wla do oganxɔ mɛ. Ye jo ye na nunyanwɛnna, mɛɖe ma sɔ hwlɛn ye. E kpe. Na ni a yin nukɔntɔ agun tɔn, e mɛ nuɖe a mɔ lɛ kpo ya to mimɔ. Ni a ze oto do adogo, a se ɖɔ agunvi lɛ to zunzun we. Na nu ya wa lɛ kpo ma sɔgbe hwenu a yin gan. A ma ɖo na ze oto do adogo kpalikpali, enɛ ma ɖe mɛ. A ma ɖo na wa agun ji ma ɖɔ mɔ. Wa, wa, wa. Mɛ lɛ ɖɔ o ce fi. Ne vo do to ni a de nɛ. Wɛ to agun susu gba. Chargé na wa mɛ ɖɔ mɔ, ye ni a ɖɔ na mi. Mɛ ɖɔ xo mi dɔn fi. Bɔ e nɔ ɖo agun lɔ te mɔ mɛ na we. Bɔ ɖe na yin président tɔn, ɖe na yin chargé tɔn. Bɔ agun lɔ nɔ ta we bɔ ga nɔ gbigbɔ ni wa zɔn. Hwenɛnu wɛ gbigbɔ lɛ mɔ nɔ sɛkpɔ ye bɔ agun lɔ nɔ to flɛn. Bo nɔ fo ya. E ma ɖo na yin mɔ. Hwenu a yin chargé agun ji, mɛ lɛ kpo basi towe, Levi wɛ yɛ ma. Mɛ nylankan nɔ mɛ nyɛ o, e kpɛn vi ɖe yɛ su ji mɛ. Ovi to vi ɖe a ji mɛ fɛ, bo na fɔn do ji mɛ ma, bo ma yi wanna we ma. Bo ma yi wanna yɛ tɔn. E sɔ tin bo na yi wanna yɛ, bo na sɔ gbɛ wanna we, bo na sɔ yi wanna yɛ, bo na sɔ gbɛ wanna yɛ tɔn. Mɔ e te ni o. E to fi lɛ kpo, e to nɔvi mɛ, e to tɔvi mɛ. Jɛ ma ka ɖo na yi enɛ do wa azɔn. Mɛ nɔ ɖɔ dan do mi go fi, mɛ nɔ zɔn mi to fi, a nɔ we Jean ɖɔ le be ɖe ma fi ma, mɛ lɛ ɖɔ le ma bɔ. A bɛ ma xomɛgble ɖe we. Bɔ na bɛ tension, bɔ na ku jɛ nukɔn na azan towe lɛ. Bɔ Jiwheyɛwhe ma na kan ɖagbe na we. Mɛnu wɛ devi ce ɖi tokunɔ, taɖi nukuntɔnnɔ, taɖi hunbɔkpɛn? Na do tunwun e ma tunwun, na do se e ma se, na do mɔ e mɔ ɖi mɛ ma mɔ. Etɛ wa ɖɔ flɛn? Jiwheyɛwhe na yi do do etɛ? Jiwheyɛwhe na yi do do azɔn jawu hia to ayigba ji. Azɔn jawu susu na gbɔn ji bo na do jɔ. Reprends la lecture. Mɛnu wɛ devi ce, to nususu mimɔ mɛ e ma mɔ, to sise mɛ e ma se? Xomɛ Oklunɔ tɔn na vivi talala na dodo etɔn wutu. Ewɔ na ze osɛn daga, bo sɔ hɛn zun yɛyinɔ. Ye na yi do do azɔn jawu hia to ayigba ji bo na gɔ biɔ yɛyi maɖokpodo mɛ. Le silence. Amɔ nuɖe wɔ mɔ lɛ kpo, nu a mɔ lɛ kpo wɛ han ɖɔ. A ma nyɔ na do sɔgan nɔ agun nukɔn. Jiwheyɛwhe ni do na hwɛndo lɛ kpo. Mi ni mɔ ɖɔ mɔ, nyikɔ Jehova lɔ basi nyikɔ ɖe nɔ tun gɛdɛ sɔn alinkan na omɛ. Gɛdɛ oku tɔn, avi tɔn, lɛnkpɔn tɔn, oya tɔn. Gɛdɛ xwlekpɔn tɔn. Mamɔɖu, mamɔnu, oya vɔ, oku vɔ, nukunbia. E nɔ glɔ mɛ ɖɔ mɔ emi gbɔ bo ku bo kpote. Et voilà, nyikɔ enɛ wɛ nɔ klɔn nu lɛ kpo sɛ. Nyikɔ Jehova, le nom de la délivrance. Nyɛ Jehova wɛ. Hwenu e ɖɔ mɔ, okan nylankan lɛ kpo wɛ ko tun sɔn ye go kpatakpata. Kpo lɛ kpo wɛ ja do flinflin. Bɔ e ko tun ye do te flɛn gbɔn gbigbɔ dali. E kpo din ɖɔ ye na wɛ gbɔn agbaza dali. Wɛ zɔn bɔ ye ɖɔ na ya xɔsu to Faraɔn go. Jijɔ ni tin na hwɛndo toɖomitɔn tɔn lɛ kpo.